Баккхий хилча, хьайн чот цара ца йича, я наха церан чот ца йича, нехан бехк ма белахь. Махкахой, зилдехьа я ДегӀастанахь болу, вай марздо бераш тахана оьрсийн матте я кхечу матте, ткъа ойла ца йо-кх вай, уггар хьалха вайна ямарт хир ма бу уьш. Лорур дац цара вай, лара ма деза, лорур бац уьш бакъ нохчаш. Байтамал хир ду вайн. ХӀунда аьлча нохчалла хир яц цаьргахь. Нохчийн ламасташ, вад, васт, гӀиллакхаш девзар дац царна, я девзарш мехала хир дац царна. ХӀунда, хаьий шуна? Нохчийн кхетам хир бац церан. И ца хилийта вай бераш нохчийн мотт Ӏамо беза, нохчийн кхетам бала беза. Ткъа вай тахана девдда, хьаьвдда напха даккха гӀерташ ду, цундела массеран а аьтто ца хуьлу берашца кхачам болуш и болх бан. ТӀаккха тхо ду-кх шун накъостий и деш. Тхан ишколехь нохчийн меттан хьехархой бу офлайн, онлайн, мотт хьоьхуш, ламасташ хьоьхуш. Шун аьтто бу шайн бер дӀаяздан тхан сайт тӀехь. Хьалхара мах хадо урок мехза ю шуна. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.